Culture Group, grazzi ħafna lil Jonathan Cortis għal xari, grazzi ħafna lil Ella Snails li tagħmel l-dwifer, blu għamiltom issa. Grazzi ħafna lil Kevin Mart bi prodotti U-Boss u grazzi ħafna lil Anthony Baldacchino illi konet jgħini fil-produzzjoni ta' dan il-programm. U ovvjament grazzi ħafna lil Paul Jordi Majna u lil Ziju Mario. Ziju Mario, it-taqsima tagħna ma nsejtix. Se tkun nar l-erba li ġej. U se ntellaw, dik il-famuża mejda li jenna ħafna biex ntellaw. Ħantellaw ħafna rigali. Nar l-erba minn ħajkolna kantanti. Konna l-Beatles kontra l-abba, Sfida ta' vera. Li bil-fors xaħat jażel xaħat minnu. Mela, Paul, qabel ma nibdew il-warm-up jekk joġbok. Ħanamlu naqra warm-up u ma jibda. Issa. Naraw da xej. I know I stand in line until you... Lew għajdu tamel vokalizzi. Nasibaħna sa namlu għemma li nisimaw. Isma, għanajt il-telespettatori, jiena minix kantant, ġifiri, da xej applaus. Għandu roda, għandu roda. Mela, xi preferi taram fuq il-karta old school? Jew minn fuq tiegħek? Minn fuq tiegħek. Alright, ara xremata. Ara vera oldies, oldies. Għanajt grazzi lil Marija dik li għadet. Marija għadet tiktibilek. Ma tafx li l-lum daħlu l-tablet u affarijiet. Iva, ma miskina u sakemm għadet dal-ħodu, kmini, sakemm ġejtaw. Dik kitbitilek poezija lik. Mela. Għana li l-ek għaw tifkira, saffir maħili. Siju Mario. Mela għana tlaqna, fidejk, issa ngħidlek jien ta'. Stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true and never seemed so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. Grazie, Zio Mario. Grazie, ħana tibbew sal-Pol u kol. Grazie lil-Pol u kol. Grazie. Bis-saħħa tiegħu, grazie Pol. Grazie, għamilt id-debut tiegħek, Zio Mario. Nistanajt lil-kantanti rinomati, anzjani, veterani li jiena jgħataw issa u jwarbu daqxej. Kien hemm xi ħadd għallek għall-Eurovision issa fuq il-Facebook. Ejja, mhux hekk. Mela, grazzi ħafna Zio Mario, grazzi lill-Kuġin Stephen li għamlina impromptu zifna mal-pupa hemmhekk. U grazzi ħafna lil Paul George Majna, grazzi ħafna lill-crew immexxi mid-direttur tagħna Martin Merċieqa, koordinatriċi Nati Bonici, grazzi ħafna fuq il-kameras lil Paul, grazzi ħafna lil Joe, lil Amanda, lil Melvin u lil Andrew, grazzi ħafna lil Mario fuq is-sound u l-Kuġin Stephen bħala l-floor manager tagħna. Semmejt in-Natalie. Għalt li kemm toġobni dik il-mis.
Sna l-erba sa nerġa' neġibija. Jimporta. Ida kollu biex jevita li għaddiju minn għamus. Imma ek saramel, Natalie għalti kemm għandek mis sabiħa. Ovvjament, peress li Natalie gustuża u ħelwa, kajna nobduha, imma għalmenu ħataħsila u taddija jew l-istess. L-istess kif minna Nara fuq kollox. spallira, le ma tantx nereqin, li fil-bahar. Sio Mario, grazzi, għamil Grazzi l-ek sida. lilkom. Nar nerba neġoni ta' għawmijak ħanal il-program. U l-program. Grazzi li kom il-kom. Ħajal ta' Mela, għada ma' Antonella rridu najdulom u nar l-erba tal-imnarja xort għanna program tal-axħar. Xorta san konu ma' konfesta u mux.